Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. Фефсидыны хуызӕн куыстытӕм Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты фӕстӕ дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Цӕмӕй дӕттой, уый тыххӕй та адӕмы бахъӕудзӕн сӕ дзыппытӕм нывналын. Куыд уый зӕгъдзыстӕм. Дӕ салам, дам, бирӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ цы хӕдтӕхӕг атахт, уымӕ ӕгӕр ӕрбахӕстӕг Мӕскуыйӕ Тбилисмӕ ратӕхӕг ӕндӕр хӕдтӕхӕг. Экипажты аххос у ӕви хӕлиудзых диспетчеры, уый ныртӕккӕ иртасынц. Хонгӕ кафт ӕви бокс Гасситы Мурат йӕ бӕттӕнтӕ тоны Александр Усикимӕ фембӕлынмӕ. Уый та абон райсом кӕны. Ацы сахатмӕ та уал сразы ис рингмӕ рацӕуынмӕ. Ма фӕцӕстыдзыд уӕд йӕ фӕнд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Мӕскуыйы уӕвгӕйӕ министртимӕ сарӕзта видеоконференци. Ныхас кодтой, Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Видеоконференцийы дзырдтой, регион федералон программӕты куыд архайы, ууыл. Уымӕй хъауджыдӕр ма республикӕйы сӕйрагдӕр проекттыл, тарниз дзӕбӕхгӕнӕн сывӕллӕтты стационарон хайадыл, стадион «Спартачы» рацарӕзтыл ӕмӕ ӕндӕртыл. Ӕдӕппӕтӕй 2025 азмӕ республикӕйы скусдзысты социалон къабазы фӕндзай цалцӕггонд бӕстыхайы. Битарты Вячеслав фӕсидт министрадты разамонджытӕм, цӕмӕй ӕнгомдӕрӕй кусой Мӕскуыйы республикӕйы минӕварадимӕ, стӕй профилон федералон министрадтимӕ. Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ ӕххӕстгонд цӕуынц хъазӕн фӕзтӕ аразыны ног домӕнтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ хистӕртӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыной, сывӕллӕттӕ цы кусынц, уый. Зӕгъӕм, херытӕ ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕнтӕ хъуамӕ конд уой, тагъд чи не ссудзы, стӕй маргхъӕстӕ чи нӕу, ахӕм ӕрмӕджытӕй. Уыдон сты домӕнты сӕйрагдӕртӕ. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы нымады никӕмӕ сты. Хъазӕн фӕзты уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ не сфӕлдыстадон къордимӕ араст сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы сывӕллӕтты хъазӕн фӕзы кӕддӕриддӕр тынг хъӕлдзӕг вӕййы. Ӕппынӕдзух дзаг вӕййы сабиты худт ӕмӕ цины уынӕрӕй. Ам бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ бирӕ ис, уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕ та мӕлдзгуыты губаччы цӕрӕгойтӕй фылдӕр сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы сабитӕн радих кодтой кӕм хъазой, ахӕм бынат. Сывӕллӕтты цинӕн кӕрон нал уыд. Ӕз ам хӕстӕг цӕрынмӕ арӕх фӕцӕуын ардӕм хъазын. Мӕ зӕрдӕмӕ ам цӕуы. Ме мбӕлттимӕ арӕх ардӕм ӕрбацӕуын, фӕхъазын, фӕлӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй фылдӕр уа качелитӕ. Херытӕ дзы фаг кӕй нӕй, ууыл дӕр сӕ зӕрдӕ афтӕ тынг нӕ риссы. Сӕйраг у, ацы хъазӕн фӕз ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый. Уый та уымӕн, ӕмӕ фӕзы сӕрмӕ ауагътой электрон тыхы телтӕ. Херытӕ згӕйы бын фесты. Кӕддӕр исты ахорӕнтӕй ахуырст уыдысты, уый дӕр зын зӕгъӕн у. Мах цы федтам? Зӕгъӕм, бадӕнтӕ сты цыргъ, сывӕллон куы ахауа, уӕд йӕхи ныппырх кӕндзӕн. Алырдыгӕй ныппырх кодтой хур. Сывӕллон куы ахауа, уӕд цы цӕфтӕ райсдзӕн ӕмӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайдзӕн, уый ничи зоны. Хериты хӕрзхъӕддзинад дӕр гуырысхойаг у. Фыццӕгӕм июлы ӕххӕст кӕнын райдыдтой ног домӕнтӕ. Ныр домӕнтӕ ӕххӕстгонд куы цӕуой, уӕд сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты ӕппындӕр уды дзӕбӕхӕн хъазынӕн тас ницӕмӕй уал уыдзӕн. Херытӕ ӕмӕ ӕндӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ арӕзт уыдзысты тагъд чи нӕ судзы, стӕй маргджын чи нӕу, ахӕм ӕрмӕджытӕй. Уӕдӕ дзы къӕвдаты фӕстӕ дон дӕр ӕмбырд нӕ кӕндзӕн. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ цы фӕз уынӕм, уый уыцы домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хъыгагӕн, ахӕм уавӕр ӕрмӕст ацы хъазӕн фӕз нӕу. Ис ма ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ змисимӕ кӕм хъазой, ахӕм ран кӕд ис, уӕддӕр быронӕй нал зыны. Йӕ алывӕрстӕ ӕмбыд. Уавӕр хорз нӕ кӕсы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сывӕллӕтты барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕваримӕ бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ. Фӕнды сӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕзты алывӕрсты гӕрӕнтӕ дӕр нӕй. Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Анна Кузнецовайы хъӕппӕрисӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр арӕзт цӕуынц басгӕрстытӕ. Кӕнынц сӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Фӕсидтыстӕм ӕхсӕнадон организацитӕм дӕр. Хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм хъазӕн фӕстӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, стӕй дзы цавӕр хъӕндзинӕдтӕ ис, уыдон. Сӕрмагонд фыстӕджытӕ арвитдзыстӕм районты администрацитӕм ӕмӕ ӕндӕр цӕстдарӕг органтӕм, цӕмӕй фӕстӕм базилой ӕмӕ сӕ ӕрбанывыл кӕной, уый тыххӕй. Нӕ горӕты администрацийӕн дӕр уавӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Дзӕуджыхъӕуы ис 170 хъазӕн фӕзы, уыдонӕй 45 сты бындурон цалцӕджы управленийы бӕрны. Уымӕн та йе хца ныкъуыввитт сты ӕмӕ нымад сты банкротыл. Хъазӕн фӕзты иннӕ хай та арӕзт ӕрцыд спонсорты ӕххуысӕй. Хатдзӕг та у ахӕм: домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм фӕзтӕ нӕм нӕй. Кӕм хъазой, уыцы бынӕттӕ мах администраци абон ууыл кусӕм, ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнӕм, кӕмӕн сӕ хъуамӕ раттӕм. Фондзымӕ дыууиссӕдз ахӕм бынаты сты абон ахӕм организаци нӕм ис, управление капитального ремонта, зӕгъгӕ, фӕлӕ уыдон дӕр сӕ куыст нал кӕнынц, уымӕн ӕмӕ банкроттӕ сты. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕг аукционӕй хъуамӕ раттӕм управляющий компанитӕн. Уыдонимӕ мах уже ныхас бакодтам ӕмӕ мӕнӕ техобслуживание схонынц, уыцы тарифы сын иу гыццыл фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, цӕй сӕ сӕ бон дарын уа, уый. Ӕмӕ ну, цыбыр рӕстӕгмӕ сплан сӕ кӕныстӕм. Хъазӕн фӕзтӕ саив кӕнын бабар кодтой разамынддӕттӕг компанитӕн, уыдон та сӕ кӕндзысты коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕй. Уымӕ гӕсгӕ фиддонтыл зына-нӕзына бафтдзӕн. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты кӕртыты цы фӕзтӕ фидаргонд не рцыдысты, уыдон та сцалцӕг кӕндзысты аивдзинады ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы кусджытӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Албегаты Генриеттӕ, Карджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм ӕрымысыдысты Уӕрӕсейы паддзах Николай Дыккаджы ӕмӕ йӕ бинонты нӕмттӕ. Уый фӕдыл ӕппӕт Уӕрӕсейы арӕзт ӕрцыд дзуӕртты нывтимӕ цыд. Афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Архайдтой дзы 500 адӕймагӕй фылдӕр. Николай Дыккаджы ӕмӕ йын йӕ бинонты куы амардтой, ууыл рацыд 100 азы. Уырнӕг адӕм дзуӕртты нывтимӕ цыдысты Мады Майрӕмы райгуырды аргъуанӕй Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны онг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уырыссаг чырыстон аргъуан паддзахы бинонты 2 000 азы бахаста хъизӕмаргӕнджыты номхыгъдмӕ. Ирон адӕм Хуыцаумӕ кувӕг адӕм уыдысты ӕмӕ сты, ӕмӕ иунӕг Хуыцау уыцы хорздзинад макуы райсӕд, фӕлӕ нын ӕххуысгӕнӕг уӕд, нӕ кӕстӕртӕ амондӕй ххӕст куыд уой, фыдбылызтӕй хызт куыд уой, нӕ ирондзинад куыннӕ фесӕфа, нӕ ирон фӕсивӕд Хуыцауимӕ куыд уой, а дуне скӕнӕг стыр Хуыцау сахъ арфӕ нын ракӕ, де уазӕг нӕ бакӕ, нӕ ӕгас зӕххы къорийы адӕм дӕр зӕрдӕрухсӕй кӕм цӕрой, кӕрӕдзи, ӕппӕт фыццаг кӕрӕдзи кӕм уарзӕм, Йӕ уыцы тыхтӕн балӕвар кӕ иунӕг кадджын Стыр Хуыцау. Цӕгат Ирыстоны рагондӕр рауагъдадтӕй иу Ир ацы аз бӕрӕг кӕны йӕ 95 азы юбилей. Мингай чингуытӕ, сӕдӕгай автортӕ. Рауагъдады истори дисы фтауы. Фӕлӕ уал азмӕ рауагъдады лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр бабирӕ сты. Зӕгъӕм, ныр фондз мӕйы кусджытӕ мызд нӕма райстой. Скълады та бирӕ азты лӕууынц чингуытӕ. Сӕ иумӕйаг аргъ цалдӕр милуаны. Куыд ис ахӕм зындзинӕдты сӕрты ахизӕн ӕмӕ цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы рауагъдадмӕ? Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ бацархайдтой дзуапп ссарыныл ӕмӕ сӕм бакӕсӕм. Куыстмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ райсомы фараст сахатмӕ, цыфӕнды куы рцӕуа, уӕддӕр. Кӕд ӕмӕ Цӕрӕкты Алла афӕдзы ӕрдӕг мызд нӕ райста, уӕддӕр ын уый куыстмӕ ма рацӕуынӕн ӕфсон нӕу. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ чингуытимӕ куыстӕн уӕлдай ахадындзинад ис. Уыцы бӕрн йе мкусджытӕ дӕр 25 адӕймаджы иууылдӕр ӕмбарынц. Интернеты нын фӕйнӕрдыгӕй дзурынц, уый куыд у, цӕй тыххӕй кусут, цӕй тыххӕй нӕ ацӕут уӕ хӕдзӕрттӕм. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕхӕдӕг сӕм ныффыстон, зӕгъын, уым ӕрмӕстдӕр хцайы тыххӕй нӕ кусынц адӕм, уым кусынц нӕ кадыл, нӕ намысыл, стӕй куыд ныууадзӕм ӕрдӕгыл нӕ куыст дӕр. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕджытӕ дӕр ӕрбахӕццӕ сты, фӕндид мӕ, мӕ фарсмӕ куы рбадид ӕрыгон чызг кӕнӕ ӕрыгон лӕппу, ӕмӕ йын куы зӕгъин, мӕн афтӕ гӕнгӕ у. Ахӕм дӕргъвӕтин рӕстӕгмӕ рауагъдад Иры мызд кӕй нӕ фидынц, уый ног диссаг нӕу. Ӕхцаимӕ зындзинӕдтӕ дзы рагӕй ӕййӕфтой. Фӕлӕ бынтон афтӕ фыццаг хатт рауад. Зын уавӕрӕй сӕрибар уӕвӕн куыд ис, уый у ног разамонӕджы хӕс. Таутиаты Хъазыбеджы директорӕй куыд сӕвӕрдтой, ууыл мӕй дӕр нӕма цӕуы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй иу ӕндахыл рахӕцын йеддӕмӕ нӕ бахъуыд, цӕмӕй ма дзы истытӕ разына. Фӕрӕзтӕ сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый уавӕры фӕстиуӕг у, йӕ уидаг та ӕндӕр ран ис. Есть задолженности и Рауагъдадӕй хӕс дарынц кӕцыдӕр министрадты дӕр. Мидӕггаг разамынды хыгъдтӕм дӕр ӕркӕсын хъӕуы, стӕй ма бирӕ ӕндӕр фарстатӕм. Уыцы хабӕрттыл се ппӕтыл дӕр ныртӕккӕ кусӕм, бабиноныг кӕндзыстӕм лыггӕнинаг фарстатӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ам аргъауы цардмӕ ничи нхъӕлмӕ кӕсы, се ппӕт дӕр ӕй ӕмбарынц, ӕнцон кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Фӕсивӕд рауагъдадмӕ кусынмӕ нӕ цӕуынц, уый сӕм бӕллиццагӕй нӕ кӕсы. Уӕдӕ чингуытӕ дӕр адӕмы хсӕн раздӕрау кадджын нал сты. Куыстуаты директор нӕ сусӕг кӕны, рауагъдад цы литературӕ мыхуыр кӕны, ууыл ӕлхӕнджытӕ ӕнувыд кӕй не сты. Профилон комитеты куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй рауагъдад Ир у паддзахадон унитарон куыстуат. Ома, ӕрмӕст йӕ бон нӕ, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ кӕна коммерцион куыст дӕр. Мыздтӕ уромынц уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ уагъд чингуытӕ кӕй нӕ уӕй кӕнынц. Паддзахад куыстуатӕн фиды социалон ӕгъдауӕй ахсджиаг литературӕ уадзыны хӕрдзтӕ. Ахӕм чингуыты номхыгъд ӕрвылаз фидаргонд ӕрцӕуы. Иннӕ ӕхца рауагъдад йӕхӕдӕг хъуамӕ бакуса. Ӕмӕ ацы ран хъуыддаг фӕсыкк вӕййы. Уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ чингуытӕ кӕм ауӕй кӕной, ахӕм бынат дӕр нӕй. Сӕ бахизӕнтӕ дуканиты тӕрхӕджытӕй уӕлдай нал сты. Хи дукани байгом кӕнын сӕ къух нӕ амоны. Раздӕр уыди сӕрмагонд дукани, ирон чингуытӕ кӕм уӕй кодтой, ахӕм дукани. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕхгӕдтой. Ӕмӕ, дам, цӕмӕн ма хъӕуы, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕ ахъуыды кодтой, уый ирон чиныджы дукани уыди, ӕмӕ йӕм ӕвналӕн нӕ уыди. Ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр ныхас кодтон, хицауады сӕрдаримӕ дӕр ныхас кодтон ӕмӕ сын загътон, уыцы дукани Дзӕуджыхъӕуы кӕмдӕр бӕрӕг астӕуырдыгӕй ногӕй саразын хъӕуы. Комитеты дызӕрдыг нӕ кӕнынц, рауагъдады ног разамонӕгӕн куыст рацаразын кӕй бантысдзӕн ӕмӕ сӕ фидӕн кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ӕмбарынц ӕй, сӕ архайдмӕ сӕ ӕндӕр цӕстӕй ӕркӕсын кӕй хъӕуы. У нас большие планы, то есть Стыр пълӕнттӕ нӕм ис, фӕнд кӕнӕм нӕ тематикон нысӕнттӕ иннӕ азмӕ сног кӕнын. Ахӕм литературӕ уыдзӕн, цӕмӕй йӕм адӕм рады лӕууой. Туризмы кой куы кӕнӕм, уӕд фӕнд кӕнӕм, туристтӕн цымыдисаг чи уыдзӕн, ахӕм буклеттӕ, брошюрӕтӕ, картӕтӕ мыхуыр кӕнын. Национ литературӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзын кӕнын, уый дӕр куыстуаты раззагдӕр хӕстӕй иу у. Рох сӕ нӕу, фӕлӕ уымӕн дӕр ӕхца хъӕуы. Уыдон та бакусын хъӕуы базары уавӕрмӕ цӕст даргӕйӕ. Адӕмы хсӕн национ удварнӕн кад куы нӕ уа, уӕд сын сӕ размӕ уыцы продукци хӕсгӕ дӕр ма кӕ. Биджелты Берта, Мысыкаты Сӕрмӕт, Гапуаты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы хабар Мӕскуыйы рдыгӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй Уӕрӕсейы сӕйраг горӕтмӕ цы хӕдтӕхджытӕ арӕзт вӕййы, уыдонӕй иуимӕ ӕрцыд, адӕймаг кӕмӕй фегуыппӕг вӕййы, ахӕм хъуыддаг. Мӕскуымӕ куыд фӕцӕйхӕццӕ кодта, афтӕ йӕ размӕ фӕндагыл фӕзынд ӕндӕр хӕдтӕхӕг. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый та Мӕскуыйӕ ратахт Гуырдзыстонмӕ. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ хӕдтӕхджыты скуыста, цавӕрдӕр объект сӕм ӕгӕр кӕй фӕхӕстӕг, уый нысангӕнӕн системӕ. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдтӕхджытӕй иу уыдис 7900 метры бӕрзӕндыл, иннӕ та 7600 метры. Авиацион миниуджытӕм гӕсгӕ уый тынг хӕстӕг у. Ныртӕккӕ специалисттӕ кусынц, цӕмӕй афтӕ рауад, уый аххосӕгтӕ раиртасыныл. Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕф фӕсыгъдӕгдӕр ис, уый хъусын кӕны ӕрдзхъахъхъӕнынады республикон ӕхсӕнад. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг уӕлдӕфы зианхӕссӕг буаргъӕдты нымӕц бирӕ нал сты. Сбӕрӕг ӕй кӕнынц фараст бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Экологон службӕтӕ уӕлдай фылдӕр иртасынц ӕвзалыйы ӕмӕ азоты туӕгтӕм, стӕй сондоны газтӕм. Уӕлдай цӕст дарынц, Дзӕуджыхъӕуы бирӕ адӕм кӕм вӕййынц, уыцы бынӕттӕм. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ исынц алы дыууын минуты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй транспорты нымӕц 80% кӕй фӕфылдӕр, уый фӕбӕрӕг уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинадыл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та чъизидзинӕдты фылдӕр хай сты машинӕты аххосӕй. Лабораторон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинад хуыздӕр кӕны. Зӕгъӕм, дыууӕ азмӕ уӕлдӕф дыууӕ авд хатты фӕхуыздӕр. Зианхӕссӕг буаргъӕдты бӕрц дӕр фӕкъаддӕр. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ сӕрдыгон ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сты иттӕг хорз. Хостӕ лӕвар кӕнӕ асламдӕрӕй дӕттын кӕмӕн хъӕуы, уыцы адӕмы къордтӕн баххуыс кӕнын Уӕрӕсейы хицауад радих кодта уӕлӕмхасӕн 33 ӕмӕ рдӕг миллиард сомы. Уый тыххӕй уынаффӕ фыст ис Уӕрӕсейы хицауады сайты. Закъонмӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ ивддзинӕдтӕ бафтауыны хъӕппӕрис бахаста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Уый та уымӕн, ӕмӕ паддзахӕй социалон ӕххуыс хостӕй чи исы, уыцы цӕрджыты нымӕц фӕфылдӕр. Министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ афӕдзы фыццаг кварталы систы 200 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмбарынгӕнӕн фыстӕджы специалисттӕ фӕнысан кодтой, рынчындӕттӕн хостӕ, медицинон гӕрзтӕ ӕмӕ хъӕугӕ хойрӕгтӕ фылдӕр дих кӕнын кӕй райдыдтой, уый. Цӕйхъом ахуыргӕндтӕй байдзаг. Фарӕстӕм хатт дзы байгом ӕппӕтадӕмон математикон форум. Йӕ архайджытӕ кӕрӕдзийы сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнынц. Уымӕ сӕ разӕнгард кӕны сыгъдӕг ӕрдзон уӕлдӕф дӕр. Студенттӕ, аспиранттӕ ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ ӕнӕхъӕн къуыримӕ математикӕйы сусӕгдзинӕдты аныгъуылдзысты. Форумы сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕдӕн сӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ наукӕйыл ӕнувыд чи у, уыдонмӕ фӕкӕсын. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат дӕр сӕ фарсмӕ балӕууыд. Математикӕйы ӕвзагмӕ тынг ӕмхиц нӕу, фӕлӕ сын иронау сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзӕн. Омид Забети ацы форумы архайы фыццаг хатт. Ӕрцыд дард бӕстӕйы, Иранӕй. Математикӕмӕ рагӕй разӕнгард у. Йӕхимӕ Ираны наукӕйы сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны студенттӕн. Уӕвгӕ, йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнынмӕ бӕллы. Ног зонындзинӕдты фӕдыл ӕрцыд нӕ республикӕмӕ. Ӕвзагӕй кӕй къуылымпы кӕны, уый дӕр ӕм зын нӕ кӕсы. Математикӕ у тынг зын предмет, уӕлдайдӕр иртӕстыты фӕлгӕты. Адӕймаг та афтӕ конд у, ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ӕнцонгӕнӕнтӕ агуры. Дисы ма мӕ фтауы, мӕнӕ ам цас ӕрыгон адӕм ис, уый. Сты алы регионтӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы форум, дзӕбӕх мӕ суазӕг кодтой. Фӕнд кӕнын ам афӕстиат уӕвын ӕмӕ профессортимӕ иумӕ бакусын. Математикон форум нӕ республикӕйы цӕуы фарӕстӕм хатт. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, азӕй-азмӕ фембӕлдтытӕ кӕнынц цымыдисагдӕр. Йӕ амидингӕнджытӕ та алы хатт дӕр ноджы зындгонддӕр ахуыргӕнджыты ӕмӕ профессорты ӕрбахонынц, программӕ хъӕздыгдӕр кӕнынц. Уыцы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у хуымӕтӕг ӕмӕ цымыдисагӕй адӕмӕн математикӕйы зонындзинӕдтӕ ӕргом кӕнын. Ахӕм зындгонд лектортӕ, афтӕ зӕгъӕм, Кершеничмӕ, семӕ кӕй архайӕм, сӕ лекциятӕ нын фӕрсынчмӕ, мӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр фӕсивӕдӕн хайад куы исӕуӕд нӕ наукон хъуыддаг математикӕйы хаххыл размӕ сӕвджын. Куыд бачырхайӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕфтауджын. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕз фехъуыстон мӕ сфехъусджын, уыдон мын тынг пайда уыдысты. Цъӕйы комы диссаджы ӕрдз ӕрыгон ахуыргӕндты йӕхимӕ лвасы. Фидӕны ахӕм хӕларон ахастдзинӕдтӕ пайда вӕййынц наукӕйы дӕр. Архайджытӕ балымӕн вӕййынц ӕмӕ иумӕ иу ахсджиаг темӕйыл кусын райдайынц. Зонады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ фӕсивӕд математикӕмӕ ӕмӕ бӕлвырд наукӕтӕм се ргом не здахынц. Ахӕм форумтӕ Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ хъуыддаг аивой. Алцыдӕр у адӕймаджы архайдӕй ӕмӕ диссаджы теоремӕтӕ чи рымысыди, уыдон дӕр уыдысты мӕнӕн нӕ фӕсивӕды хуызӕн ӕвзонг адӕм. Ӕмӕ цӕмӕй зоной, цӕмӕй сӕ ууӕндой сӕ хъаруйыл, сӕ зондыл, сӕхиуыл ӕмӕ тырной наукӕйы бӕрзӕндтӕм. Форум саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй бӕрзӕндтӕм хизай, уый тыххӕй уал хъӕуы исты хуымӕтӕг куыстӕй райдайын, тырнын фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уымӕн та ацы форум ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм мадзал у. Форумы архайджытӕ кӕрӕдзи сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕнӕзивӕгӕй зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ йӕ тӕмӕны нӕма бацыд. Математикон форум ахӕсдзӕн ӕнӕхъӕн къуыри. Уӕлдай цымыдисаг мадзӕлттӕ нырма разӕй сты. Гогаты Марат, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон форум Машук 2018-ы чи архайдзӕн, уыдоны ӕвзарын райдыдтой. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕнынц хӕххон-металлургон институты. Кандидаттӕ хъуамӕ эксперттӕн радзурой сӕ проекты тыххӕй. Сӕрмагонд ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ райсой ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ ӕмӕ консультацитӕ. Нӕ республикӕйы хуыздӕр эксперттӕ се хсӕн Машукы раздӕры азты уӕлахиздзаутӕ фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕндзысты сӕ проекттӕ раст ныффыссынӕн. Афтӕ ма куыд сӕ хуыздӕр бахъахъхъӕнӕн ис, уымӕй дӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстонӕй форуммӕ ацӕудзӕн 205 адӕймаджы. Курдиӕтты та балӕвӕрдтой 300 адӕймагӕй фылдӕр. Йӕхи базонын кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет ракодта чысыл лӕвар. Курдиат бадӕттыны рӕстӕг аргъӕвтой дыууын дыккӕгӕм июльмӕ. Фӕсивӕд цӕттӕ кӕнӕм форуммӕ. Хуыздӕр ӕмӕ хъӕппӕрисдӕр куыст чи радта, уый ацӕудзӕни форуммӕ. Ис нӕм бирӕ хъӕппӕрисджын фӕсивӕд, фӕнды сӕ цыдӕртӕ саразын. Ӕмӕ абон райсом кӕндзыстӕм уыцы куыст. Фӕстӕмӕ нӕм уыдзӕни, иу къуырийы фӕстӕмӕ нӕм уыдзӕни дыккаг этап. Ацы предмашуккӕн ссӕудзысты нӕм Мӕскуыйӕ эксперттӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр тынг бакусын хъӕудзӕни. Нӕ Нӕ богал Гасситы Мурат йӕхи цӕттӕ кӕны Александр Усикимӕ фембӕлдмӕ. Спортсмен йӕхӕдӕг куыд фехъусын кодта журналисттӕн, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ дары 12 раунды архайыныл. Ерыс кӕм уыдзӕн, уый тыххӕй дӕр уӕдӕ йӕ хъуыдытӕ загъта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ӕппындӕр уӕлдай нӕу рингмӕ кӕм рацӕудзӕн, уый. Фӕлӕ Мӕскуыйы кӕй уыдзӕн, уымӕй разыйӕ баззад. Мах та уын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усик дыууын фыццӕгӕм июлы Мӕскуыйы кӕй фембӕлдзысты. Сӕ тох уыдзӕн спортивон комплекс Олимпийский-ы. Ерыс кӕндзысты фыццаг уӕзы дунеон чемпионы ном райсыныл. Цӕгат Ирыстонӕй Мӕскуымӕ ацӕуынвӕнд кӕнынц, Мураты арӕхстдзинадӕн стыр аргъ чи кӕны, ахӕм сӕдӕгай спортуарзджытӕ. Уырны сӕ, Гассийы фырты та сӕ ацы хатт дӕр кӕй фыдӕнхъӕл кӕй нӕ фӕкӕндзӕн. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.